Hello, may buntag sa tanan, nanapod mi di sa slope. Subang na pong adlaw. Taon may kabilyada di sa slope. Mao ni amo trabaho diri kada adlaw. Uwan init, nag-antos sa kainit, pero kaya ra. Kaya ra. Grabing paningkamot nila para rin sila makapalit og red horse. Buyag. Buyagon ko sa iyo. Buyagon mo lang. Barangon. All may kabuan sa kumangkol na dagan-dagan ko sa lupa. Ha? Tago ra ko tago. Sukain ko sok. Lagi. Mo niya mo islopanan dire. Buyag. Por, yaga ba? Down.